uthi ndiyafuna nami umoya. Zenzo 8, Zenzo 1 verse 8. Zenzo chapter 1 verse number 80. Sibe siqhubile isigodweni. Verse 8. Nina niyakunikwa amandla akufika kuni umoya oyingcwele nindingqinele ebantwini baseJerusalem nabakulo lonke elakwaJuda nabaseSamaria kude kuse nasekuphelweni zomhlaba. Nina nawuniwa ntoni? Amandla. Akuba kutheni umoya oyingcwele. Hallelujah. Akuba ehlile umoya oyingcwele nawunikezwa amandla. Nawunikwa amandla. Hallelujah. Nawunikwa amandla nibaleke ningachafi. Ninganyeliseki. Ningagcekeki. Ningachafiseki. Noma ubani vele ethetha ntoni kodwa xa nawunikwa amandla. Akubehlile umoya kaThixo. Hallelujah. Nawunikwa amandla, nawunikwa amandla. Ingabe khona funeka lithi ndiyamdinga nabo Holy Spirit. Ndiyamdinga lo moya wenyaniso ekuthethwa ngaye. Ukuze nifumane amandla wokuyenza intando kaThixo. Kunezixhobo uThixo akasebenza ngazo. Sesona sixhobo usebenza kanjalo uThixo. Hallelujah. Shifting spanning. Nawunikwa amandla. Akubehlile umoya oyingcwele. Nawunikwa amandla, nawunikwa amandla. Hallelujah. Kuvuke ekhaya. Kuvuke ehlaleni. Kuvuke kwindawo zokuhamba kuzo. Kuthiwa inene uphendukile nyani ngoku. Inene usindisiwe ngo-2024. Kungoba ufumene amandla. Akubehlile umoya oyingcwele. Nawunikeza amandla, nawunikwa amandla. Nawunikwa amandla. Ningachafi. Noqhubeka nikhonza uThixo. Izinto zikhona, niqhubeke nikhonza uThixo. Izinto zisehla, ninyeliswa nibhekwa kodwa amandla waphezulu. Nawunikwa amandla. Akubehlile umoya oyingcwele. Nawunikwa amandla bathu. Yawadinga lamandla. Yawadinga lamandla. Mhlawumbe ngamaxesha na uthi andifuna unikezela, andiyiboni into endiyikhonzelayo, andiyiboni direction, andiyiboni uba ndiya ngaphi, kodwa namhlanje lithi izwi lenkosi akubehlile umoya wenyaniso. Nakufumana amandla awubuko. Nakufumana amandla. Awufumana amandla masande mntana mithobi sesikhona esikolweni sithethe izinto zimigxeka nithi kutheni ningenzile nenzele kodwa nisuke niva amandla. Hallelujah. Ubahlabelela uyichuma bokweziveke eziphelele uDavide egcwele amandla. Bamele nithi umzalwane nomzalwane udinga umoya kaThixo ukuze aqhubeke. Akubehlile umoya oyingcwele nakufumana amandla. Hallelujah. Sibhala amabhayibheli wethu. Hallelujah. Sibhala amabhayibheli wethu. Banomthandazo wodwa umzalwane. Uthi ngiyawudinga umoya kaThixo. Ngiyawudinga. Usekhapha. Ungasithatha isigqibo wena uthi hayi ndifuna ukwenza into ethile but uzawunikezela ngaphandle komoya kaThixo. Ungasithatha isigqibo uthi ndohlukana nezinto ngoba ndiyazibona uba ziyayinyelisa. Impilo yami ziyawunyelisa. Umzamo ziyawunyelisa. Abantwana bami ziyabanyelisa. Abazali bami ziyanyelisa. Ibandla kodwa ngaphandle kwamandla uzawuzenza izinto. Awusemagazini izinto bagcwele. Sicela amandla waphezulu. Ukubehlile umoya kaThixo. Awufumana amandla wamnuko. Nawufumana amandla mawunyakaphi. Nawufumana amandla bazalwane. Nawufumana amandla. Umzalwane nomzalwane udinga umoya kaThixo. Udinga umoya kaThixo. Siphakame sineke inyawo bantwana. Dinga amandla.
ngamandla ngoba khona umnikezela ngaphandle kwamandla nakholwayo nje nabe namacebo amancane azange sive nokuva ngomncane kodwa lithi izwi lenkosi nawufumana amandla akubehlala umoya wenyaniso leli tshintsha umuntu manje tshintsha umuntu tshintsha isimilo somuntu itshintsha isimilo somuntu itshintsha ucinga komuntu itshintsha konke completely ujike ujonge ngapha ufumene amandla kaThixo izinto bezihlula ziqaka xa befumile amandla kaThixo awehlile Oyingcwele ubaleka ngamandla asuka phezulu Zethiya cela Nkosi uba weke lamandla uba